avions, nous avons des avions qui arrivent. Oui. Parmi lesquels l'avion qui est prévu pour donc être mis à votre disposition. Donc ce serait bien que vos gens évacuent un peu la tour de contrôle pour permettre de garder l'appareil matériel. Non, négatif. Trouver un avion au sol pour faire descente. Trouver un avion au sol. Je dis viens trouver un avion au sol. Oui, ok. C'est bon? Voilà, c'est bon. Il n'y a pas de souci. Oui, trouver un avion au sol. C'est où la position de l'ambulance? Où est l'ambulance? L'ambulance, la position de l'ambulance. Oui, l'ambulance, c'est fait une fois vers l'avion. Donc, pour l'ambulance, il n'y a pas de souci. Vous êtes en train de jouer avec le temps. Allô? Oui. On reçoit difficilement. Je dis, je n'ai pas visé sur l'ambulance jusqu'à présent. Oui, l'ambulance fait une fois vers l'avion. On le voit sur le terrain. Ok, si vous ne faites pas vite, c'est l'otage qui est blessé, c'est pas nous. Voilà, oui, oui, mais ça vient vers vous. Donc, c'est à peu près à 500 mètres de l'avion. On vous attend. Voilà. Je répète, si vous tentez de vous enlever les motos, vous allez tirer sur le mauvais fil. Et c'est clair, restez assis. C'est pas normal ce que vous voyez. C'est leurs enfants. C'est leurs parents. Vous êtes des incapables. Vous êtes des incapables. C'est pas sérieux ça. C'est pas sérieux.